وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou anvoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala finn promet aux croyants enn lavi merveyez lor later. Definitivman, le croyant so demeure, se Allah so paradi. Me petet enn fos persepsion ki ena dan latet boukou bann dimoun, ki akoz nou enn krwayan, alor nou bizin toultan viv enn lavi difisil, persekision, difikilte, problem lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Alor ki dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir lekontrer: من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن. Selwi ki fer bann bon aksion parmi bann, alor ki dimoun la li krwayan e krwayant, ki Allah dir? Selwi ki fer bann bon aksion parmi bann dimoun ki krwayan, krwayant, فلنحيينه حياة طيبة. Sertennman, nou pou fer li viv enn zoli lavi lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Me petet le problem se, se kwa enn zoli lavi? Se kwa sikse? Se kwa vedir sikse lor later Allah? Boukou dimoun, zot asosie enn meyer vi, enn zoli lavi, sikse a selman materyel. Savedir ke mo asosie, aye, li gagn zoli lavi, savedir li ena boukou larzan. Li gagn zoli lavi, li ena boukou pouvwar. Li gagn zoli lavi, sa ki li anvi, sa ki li rode, li gagne parski li ena larises. Me an realite, frer e ser an Islam, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz enn zoli lavi, li pa pe selman dir larzan. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn met boukou bann kiksoz lor later pou ki nou viv enn lavi erez lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Parski boukou dimoun ki ena larzan, me selman dan zot leker ranpli ar sagrin. Ranpli ar sagrin dan zot leker. Zot latet ranpli ar stres. Zot lekor ranpli ar maladi e fatig. Pourtan zot ena larzan. Alor, de lot kote, frer e ser an Islam, ena dimoun ki li pena larzan. Li dan kategori foukara, mizer, miskin. So lakaz an tol, so lakaz koule kan lapli tonbe. Posibleman osi li kapav pena enn plas adekwat pou li kapav fer so bezwin, pou so fami begne. Me selman kan ou trouv li, ou trouv selman lazwa lor so vizaz. Ou trouv li an bonn sante. Ou trouv li, li pa swiv tretman sikiatrik pou li kapav gagn bann sikotrop pou li bwar, pou li dormi. Alor sa, se enn kiksoz ki kapav interpel nou lespri pou montre nou ke non, fodre pa ke nou les bann oksidanto, ledikasion ki nou pe gagne, fer nou krwar antan ke mizilman ke sikse a tou pri fodre ki mo ena larzan, mem si mo bizin kokin. Sa se lansegnman ki ansegn nou dan sertin bann pei. Mo bizin reisi, reisir, lareisit se larzan. Vann ladrog oubien fer bann sime traver pou mo reisi gagn larzan. Non, enn ti kiksoz pou nou kapav reflesi, vwala. Boukou dimoun ki pena larzan, me selman zot viv trankil. Parski ki fer, frer an Islam, kan Allah pe dir hayatan tayyiba, enn zoli lavi, enn lavi ki ena sertin kiksoz ki Allah finn met lanfaz, nimero 1, li gagn Allah so plezir. Kan enn dimoun li kone li pe dormi, Allah satisfe avek li. Samem sifi pou donn so lekor trankilite. Parski ou kone nou lekor, li koz avek nou. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir sa: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء تكفر اللسان. Parski tou bann manm lekor, zot repros lalang, zot met lalang an gard. اتق الله فينا يا لسان. Per Allah akoz nou, o lalang. فإنما نحن بك. Parski nou sitiasion li pou depann lor twa, lalang. فإن استقمت استقمنا. Si to drwat, nou osi nou pou drwat. وإن اعوججت اعوججنا. Me si to traver, nou osi nou traver. Ki vedir lekor, li fer konplint, li pou al brile akoz petet enn organn so erer. Lekor la antie pou brile. Alor donk, kan lekor, Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek sa lekor, ou gagn trankilite, lekor la dormi pezibleman. Pa bizin Valium, pa bizin psikotrop, pa bizin nanye, pa bizin al kot dokter. Alor, pou nou gagn sa trankilite la, dan ki nou pou gagn sa trankilite pou nou poz nou, vedir nou zorey, nou latet lor nou lorye? Avek ki nou gagn sa trankilite? Sa trankilite ki pena rien a fer ek larzan. Posibleman osi kapav ou pa'nn manze, ou'nn al dormi, me selman ou leker trankil, ou lekor trankil, ou lespri trankil. Alor kouma? Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou, "Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub." Kone avek lapanse d'Allah. Pans Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sa tourmant ki dimoun ete la, problem, vedir larzan, lokasion, drwa, det, malad, par isi, par laba, dan sa difikilte ki dimoun pe fer fas, kan ou trouv dimoun zot vizaz lor sime. Kan ou, antan ki enn obzervater, ou marse, pou kapav reflesi, pou kapav trouve, pou kapav kestionn oumem, ou sitie oumem kot ou ete, pou kapav dir, "Alhamdulillah, ya Rab." Kan mo get vizaz sa bann dimoun, kifer zot strese koumsa, koumsa, kifer zot... Alor donk, alhamdulillah, ki finn donn mwa la, sa loportinite pou fer Salatul Fajr, pou fer zikrullah, pou pans twa, ya Rab. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Lapanse d'Allah, li amenn trankilite dan leker. Lapanse d'Allah, li amenn trankilite dan lekor. Lekor la, li gagn trankilite. Lespri, li gagn trankilite. Alor nou, mizilman, premie kiksoz ki inportan dan nou lavi, sirtou dan bann menaz, ki nou trouve boukou problem. Misie, madam, zanfan, lafami, boukou problem. Alor, donk, solision, ki meyer solision, pena lot ki meyer solision ki sa ki Allah finn dir, pans Allah subhanahu wa ta'ala. Pans Allah subhanahu wa ta'ala, sa se premie, vedir, opsion, premie solision dan sa lemond difisil ki nou pe viv. Mousalman, li, li sou proteksion Allah, si nimero enn, li pans Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, frer an Islam, pou nou gagn trankilite lor later, nou bizin manz halal. Nou bizin manz halal. Konsom halal. Parski larzan haram, ena plizier fason ki larzan la li vinn haram. Swa larzan kokin, larzan haram. Swa larzan ki ou finn gagne atraver enn vant ilegal, ou vann kiksoz ki pa gagn drwa, ou sours larzan ki Allah subhanahu wa ta'ala pa dakor, tranzaksion ki Allah pa dakor. Sa osi vedir larzan la li haram dan ou lekor. Larzan ki ou finn abiz lor dimoun, abiz lor bann feb, lor bann orfelin, lor ou fami, parski ou pli intelizan, ou'nn explwat dimoun. Ninport ki larzan ki mal gagne, larzan ladrog, larzan de la prostitution, mahrul baghi, mahar enn prostitie haram, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Alor, tou sa bann sistem ki dimoun pe fer zefor pou gagn larzan, ena enn parti ladan ki haram. Kan ou fer laharam vinn dan ou lakaz, kan ou fer larzan haram rant dan ou lakaz, kan ou fer larzan haram rant dan ou lekor, kan ou nouri ou lekor avek haram, ou nouri ou madam avek haram, ou nouri ou zanfan avek haram, ki ou atann? Eski ou lekor pou gagn trankilite? الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Biensir, sa, li enn kiksoz ki nou pou trouv li le zour di Qiyama, bann ki konsom lizir, lintere. Le zour di Qiyama, pou fini kone sa bay la, finn viv dan lizir, parski li pou gagn tre inn posede par demon, zour Qiyama. Parski zour Qiyama, frer e ser an Islam, sak dimoun, sak pese, li pou manifeste dan lapersonn. Si enn dimoun, li finn konsom lizir, so reper seki li koumsi enn demon posed li zour Qiyama, to pou kone, be sa enn dimoun ki manz lintere lor later. Enn dimoun ki kokin later so frer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "طوق به سبعون أراضين", أو كما قال عليه الصلاة والسلام, hadis Bukhari, so likou pou antoure avek later. Vedir, si li finn kokin shibr, shibr vedir, li la enn pa. Kokin vedir ou'nn abiz lor ou fami, lor ou vwazin, parski swa li feb, swa li enn inbesil, li pena ledikasion, swa ke li malad, li pa kapav fer ou nanye, ou'nn abiz lor li, ou'nn pran enn pa. Get so konsekans le zour di Qiyama. Ena pou vini, so lame, li pa pou kapav zet li enn etandar, vedir enn paviyon, marke ghadr, vedir traizon. Sakenn pou vini. Alor donk, enn dimoun, li bizin, si li anvi trankilite dan lakaz. Ou kone ki kalite valer sa trankilite? Kan ou rant dan lakaz, ou santi lape. Kan ou rant dan lakaz, ou madam pa pe eksite avek ou. Parski ena dimoun, kouma rant dan lakaz, eksitasion. Zanfan eksit so kote, madam eksit so kote, nerv so kote, kriye so kote, problem yer vinn zordi, problem avan yer vinn zordi. Sann kout la, letan ou pe deal avek ou madam, ou tann lager, frer, ser pe lager lot kote. Kan ou tann sa, ou tann laport pe tape, tel problem. Eski ou anvi ou lakaz res koumsa, mo frer? Eski sa lakaz la, lakaz enn mousalman? Lakaz enn mousalman, kan li rantre, li dir, "Alhamdulillah, mo'nn rant dan mo lakaz." Lakaz, parski se enn kouvertir pou le krwayan. Kan li rantre, li anvi dormi. Li anvi asize, li repoze. Li dir, "Atann, atann, res, ekout sa trankilite." Ou deza fer sa, mo frer? Kan ou rant dan lakaz, ou dir, "Atann enn ti moman, atann enn ti moman, res trankil enn tigit." Ou santi enn soukoun desann dan sa lakaz. Kouma? Fodre ena halal. Fodre ena halal dan lakaz. Kan ena halal dan ou lekor, halal dan ou zanfan, halal dan ou madam, ou pans Allah, ou manz halal, Allah subhanahu wa ta'ala desann soukoun, parski Allah finn mansionn rezon, vedir dan lakaz ena soukoun, lakaz enn krwayan. Wa min ayatihi, parmi Allah so bann sign, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, finn kre apartir de zot mem zot epouz, litaskunu ilayha, pou zot gagn trankilite. Lakaz, se enn sours de trankilite. Deor, ena laflam, dan ou lakaz, ena freser, ena trankilite. Alor donk, enn mizilman, li bizin konsom halal. Enn mizilman, li bizin donn Allah so hak, parski Allah yajzi shakirin. Allah subhanahu wa ta'ala, li rekonpans selwi ki rekonesan. Kan ou donn Allah so drwa, Allah subhanahu wa ta'ala, an retour, li donn ou kado. Li donn ou kado, li donn ou trankilite, li donn ou loner, li donn ou fasilite, li fasilit nou lavi. Donn Allah subhanahu wa ta'ala so drwa pou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, pratik lobligasion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Parmi bann sours trankilite, frer e ser an Islam, dan ou lakaz, dan ou lakaz, se ou bizin gagn, zordi nou bien rar nou tann sa, gagn benediksion bann gran dimoun. Ou konn enn lepok lontan, mem enn droge lor semin, enn vwayou dan kwin semin, li ti toultan ena dan li, li'nn grandi lor sa adab, ki li ena respe pou bann gran dimoun. Me azordi, inn fini respe. Lor semin, ou trouv enn zenn, ou kapav ena enn bone lor ou latet, ou kapav ou labarb blan, ou kapav enn imam, ou kapav ninport ki ou ete, li pena okenn respe, li, parski li pa'nn gagn mem sa tarbiyat. Li pa'nn gagn tarbiyat pou respe lezot. Alor nou bizin rod benediksion bann gran dimoun, rod benediksion nou bann paran, rod benediksion bann fami ki finn fini ariv enn laz kot Allah subhanahu wa ta'ala, dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn krwayan ki finn fini ariv enn laz kot so labarb fini vinn blan, kot li pe fer zefor pou fer ibadat Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ena enn lestim pou zot. Be si Allah ena enn lestim pou sa bann vie ki dan lobeisans Allah, alor donk ou azir bien anver zot, Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans nou, Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. Alor donk nou bizin viv dan lobeisans Allah e osi gagn benediksion bann gran dimoun. Gagn benediksion, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala so bann kreatir. Wi, nou'nn tande ke ena dimoun finn rant dan lanfer akoz zanimo, mal azir avek zanimo. Me osi, dan hadis finn montre nou osi, ena zanimo fer dua pou bann krwayan. Zanimo fer dua pou bann krwayan, bann pwason, hatta al-hitan fil bihar, ziska mem bann pwason dan lamer, zot fer dua, sirtou si ou pe fer sertenn bann ibadat kom chers lakonesans. Chers lakonesans, bann pwason fer dua pou ou. Bann malaika kouver ou de zot lezel. Nou bizin aprann. Kan nou aprann lakonesans, nou vinn spesial devan Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou aprann lakonesans din. Aprann lakonesans din, se pa selman ekout Jummah, sa se enn mwayin. me bizin aprann plis. Ou bizin aprann. Alhamdulillah, partou kote pe ansegne, me selman touzour met lanfaz lor selwi ki pe ansegn dapre Koran ek Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam otantik. Kan ou pran depi lakonesans otantik, ou met li an pratik, هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, eski li egal kelkenn ki'nn kone, ki'nn konn Allah, li'nn konn so Kreater, li'nn konn drwa Allah, li'nn konn pouvwar Allah, li'nn konn perfeksion Allah, li'nn kone kisannla so Kreater, kan pou dir li, "من ربك", li kone sa Kreater ki li'nn adore la. Eski li parey? Pa parey. Kouma enn dimoun li pa kone kisannla Allah, li dir Bondie. Non, pa sifi. Mizilman, pa sifi ki ou dir Allah Bondie. Li pa sifi ki ou dir Allah exis. Li pa sifi pou dir Allah, vedir limem ki'nn kre lemond. Me sa tou dimoun kone sa. Moushrik osi kone sa, Bondie inn kre lemond. Nou bizin aprann, ena enn trezor dan sa Koran, 114 soura, e Allah finn rezim limem, apropo limem dan soura Ikhlas, al lir soura Ikhlas. Ou pou konn Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki'nn konn Allah, dounia vinn fasil dan so lipie. Dounia vinn dan so lipie kouma enn esklav. Me selman fodre nou konn Allah subhanahu wa ta'ala. Nou konn pouvwar Allah subhanahu wa ta'ala. Get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma li'nn konport li dan bann moman difisil, parski li ti konn Allah. هو أخشاكم لله. Li dir, "أنا أخشاكم", li ena pli freye Allah ki zot. Li pli konn Allah ki nou. Kouma li'nn konport li dan lakav de Hira? Dan lakav de Hira, kan Abu Huraira, kan Abu Bakr radiyallahu anhu pe tranble de per, parski koufar Quraysh, lot, selwi ki'nn trouve lor internet oubien inn al laba de vizu, li'nn get sa lakav. Pa ti ena zaregne lor la. Pa ti ena dizef pwason, pa dizef zwazo, nanye lor la. Pa ti ena tousala. Ti vid, enn gro trou. Lakav la, enn gro trou anba, sa, li pa anfas, li anba. Bann moushrik ti la devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zis zot ti ena pou bes zot regar, zot trouv li. Me selman selwi ki kontrol regar, se Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakr radiyallahu anhu pe tranble, transpire de per. Pa per pou li, pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa moman difisil, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki pe fer, li pe repoze so lizie ferme, li pe dormi. Dan enn sitiasion parey, Allah donn li trankilite. Dan enn sitiasion parey, Allah donn li trankilite, soukoun. Kifer? Parski fodre nou relasion avek Allah. Samem ki inportan pou nou, frer. Parski lemond de zour an zour pou vinn pli pir. Sitiasion pou vinn pli pir. Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so parol. لا يأتي زمان إلا الذي بعده شر مما قبله. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Pena okenn lepok ki pou vini apre, eksepte ki li pou pli pir ki selwi ki ti avan, lepok avan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dormi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe ale, pe sove depi Makka pou li al Madina, li'nn pas enn nouvo semin. Dan, vedir, lor lakot, Souraqa, enn de bann pli gran, vedir, spesialis, vedir, pou retras dimoun. Pou retras dimoun, enn gran gerye. Alor, pri 100 samo, sipa komie samo, lor latet, mor ou vif. Abu Bakr radiyallahu anhu pe vir par deryer, pe gete, pe gete, pe get devan, pe gagn per. Li trouv Souraqa pe vini. Ala li koumans panike, li koumans gagn traka. Souraqa raprose, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a okenn moman finn vire. Linn kontigne, linn res trankil, linn pans Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bizin sa trezor, frer. Nou bizin met sa dan nou, zikrullah. Pans Allah. Me diferans ant kelkenn ki pa konn Allah, li pans Allah. Ki li pou panse lor Allah? Enn dimoun ki pa konn Allah, ki li pou panse lor Allah? Li ti pou dir, "Alhamdulillah, alhamdulillah, astaghfirullah, astaghfirullah," me dan vid. Pa vedir ki li pa pe gagn nanye. Me kelkenn ki li pe dir, "Alhamdulillah," kelkenn ki dir, "Allahu Akbar," e li konn Allah so grander. Abu Bakr, kan dir Allahu Akbar avek nou, pa parey. Abu Bakr, kouma dir Allahu Akbar, li tom san konesans. Abu Bakr, kan li dir Allahu Akbar, li koumans, li pa kapav lir. Parski li konn grander, li finn aprann konsernan grander Allah subhanahu wa ta'ala. Li finn aprann. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn vire. Alor, dan tou bann moman difisil, enn dimoun pran enn kouto, met anba ou lagorz. So kote pwint, enn lepe, pwint, met sa anba lagorz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dimoun la dir li, "Kisannla pou sap twa?" Ki li dir? "Allah." Avek tou trankilite, Allah. Alor donk, zikrullah, aprann konsernan to Rab, frer an Islam, avan tro tar, Aprann konsernan li. Ki kalite li enn ofans, ou mem ou, ou finn donn enn dimoun, ou'nn vini, ou pe koz avek enn lodians, ou pe prezant ou mem, zot tou pe zwe ek zot portab, li pa enn ofans? Personn pa pe interese pou kone kisannla ou. Li pa enn ofans? Oubien dimoun pe prezant ou, dimoun la, li pe distrer avek enn lezot kiksoz, li pa ofans ou? Me eski li pa enn kiksoz, enn afron vizavi Allah, ki Allah finn anvway enn Koran ki konport 114 soura? Dan 114 soura, Allah dir, "Ey, mo kreatir, gete kisannla mwa. To kone kisannla mwa? هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس," avek tou sa bann sifat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan sa Koran. Me selman insan la ki apel Muhammad, ki apel Ali, ki apel Aisha, insan la, li napa konn nanye exsepte Allah Bondie. Eski li pa enn ofans vizavi so Kreater? Kouma nou atann ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou enn privilez le zour di Qiyama? Kouma nou atann ki Allah subhanahu wa ta'ala pou vers so bonte lor nou, ki nou pa'nn montre nou interese avek li? لا يمل الله حتى تملوا. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah li pa fatige avek nou tan ki nou pa montre nou fatige avek Allah. Kouma dir, lour, ayo, pa al aprann Bondie, Bondie la. Ena mizilman koz koumsa. Pa al koz Bondie, Bondie ar mwa la. Me si nou pa koz Bondie, Bondie, ki nou pou koze? Akter, aktris, santer, sa ki interes nou, frer an Islam, kan Allah pou interes nou? Kan nou pou inpasian pou aprann konsernan Allah, mem enn parol. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. Get Allah kouma pran sa, vedir serye. Kan enn dimoun li fer enn pa pou al aprann konsernan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pran sa o serye. Mo esklav pe anvi aprann konsernan mwa. Ibn Umm Maktoum, enn aveg de Medina, enn aveg de Makka plito, kan li finn vini, li finn vinn rod sers lakonesans, li anvi kone konsernan Allah, me Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti okipe avek fer dawa avek bann sef Quraysh. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe okipe dan fer zot konpran, ramenn zot a lord, fer zot retourn ver Lislam. Ibn Umm Maktoum, li aveg, li pa pe kone, li vini, "Muhammad, Muhammad, mo ena enn kestion, mo ena enn kestion." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn agase avek li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn agase avek li. Alor Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn aksepte sa atitid. Alor ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa antor li. Me selman pou montre nou ki linportans Allah done pou selwi ki pe fer enn pa pou al aprann konsernan le Kreater ki finn kre li. Le Kreater ki finn kre lanfer, Jannat, e pe atann ki li, li rant dan Jannat. Sa Kreater la, li kontan kan dimoun aprann, sirtou konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. عبس وتولى, kifer to frons to soursi, أن جاءه الأعمى, kan enn aveg finn vinn ver twa, وما يدريك لعله يزكى, kisannla pa'nn dir twa ki sa parol la kapav profit li? Twa to pe, vedir, عنه تلهى, to pe detourn twa avek li, par krwar ki sa bann lezot la ki pou vreman benefisie twa oubien Lislam, petet sannla, أو ينفعه الذكرى, le rapel kapav profit sa aveg, oubien li profit lezot. Alor donk, frer an Islam, nou bizin aprann nou din. Nou bizin aprann nou din. Nou bizin aprann konsernan din Islam, konsernan Allah, konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E finalman, frer an Islam, li inportan, nou tou insan, kisannla pa fer erer? Sahaba inn fer erer. Me nou ki nou ete? Me selman, sa ki inportan, apre erer, ki nou fer? Apre enn fot, ki nou fer? كل ابن آدم خطاء. Tou zanfan Adam fer erer, tou et imin fer erer. وخير الخطائين التوابون. Meyer parmi bann ki fer erer, se selwi ki repantir, selwi ki repar so erer. Kan nou repar nou erer, Allah donn nou enn trankilite dan nou leker. Kan mo'nn repar mo erer, kan mo tourn ledo, ou pou santi, fodre nou gout li sa. Kan dimoun fer erer, aksepte. To pa'nn fonn kouma disel, twa. Pa les twa anporte kouma Shaitan. Shaitan, li, li finn res tini ferm lor so erer. Alafin, li'nn modi. Alafin, li finn modi par Allah. Me kan nou, nou fer erer, nou swiv lexanp de Adam alayhi salam. Nou swiv lexanp de bann dimoun ki finn kone ke li pou al rann kont kot Allah. nou repar nou erer avan ki nou mor. Nou erer vizavi nou Kreater, nou erer vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou'nn invante, nou'nn fer bida, repar sa erer par retourn ver sunna. Nou erer vizavi nou bann paran, al gagn benediksion paran. Nou erer vizavi nou bann vwazin, vwazinn, pou nou pa rant dan lanfer. Hiya fin nar. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki finn fer erer anver so vwazin, li finn fer sa, fer sa, li rant dan lanfer. Repar nou bann erer vizavi nou bann fami, vizavi lasosiete. Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, kan nou repar nou erer, Allah subhanahu wa ta'ala, li, vedir, li donn nou trankilite lor later. Donk, tou erer ki nou finn fer, repar li. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou trankilite. Man kana li akhihi mazlama. Selwi ki finn fer enn ditor a so frer, li finn fer abi, li finn pran so larzan, li finn pran so loner, li finn met enn fos akizasion lor li. Pe inport, di moman ki ou finn realiz li, demann Allah pardon. Al get li. Kas sa lorgey satanik ki ena dan nou. Ena enn lorgey dan nou. Kas li. Al repantir, ou pou gagn trankilite. An retour, Allah pou donn ou meyer. Allah pou donn ou sikse dan dounia, dan ou lekor. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn ou trankilite. Alor donk, li inportan ki nou reglemant noumem vizavi nou bann frer, nou bann ser. Nou tir sa bann problem ki ena ant nou. Tirayman ki ena ant nou. Bann kiksoz ki'nn arive, oubien erer ki dimoun inn fer anver mwa, vinn brav, grandi nou, ki nou kapav ena lafors pou pardone. Si nou, nou finn fer erer, ale al repantir, dir mo'nn fer enn erer, frer an Islam. Si vreman ou'nn fer enn erer, si vreman li finn fer enn erer, nou repantir, me sinon, frer an Islam, lav leker. Lav leker, ou pou gagn trankilite pou dormi. Aswar, ou pou gagn trankilite pou dormi. Ninport ki dimoun, parfwa arive enn dimoun, li kapav inn fer enn erer anver ou inintansionelman. Ou finn panse ki li kone ki li finn fer, kapav san lintansion, li finn fer sa erer. Parski nou, nou insan, nou pa parfe. Boukou dimoun kapav inn fer enn erer anver nou, li pa mem realize ki li finn fer enn erer anver nou. Me ki'nn arive, nou'nn gard sa ti blesir la dan nou leker. Sa ti blesir la, li pou anpes nou gagn trankilite. Ninport kan nou kontign, vedir pans kelkin, intel, mo ti fer li salam, li pa ti reponn mwa. Intel, mo ti riy ar li, ti get mwa traver. Intel, mo ti donn li pasaz, li finn, vedir, li finn fer larogans lor semin. Intel, li finn fer koumsa avek mwa. Tank ou gard sa bann ti pwin la, ou pou perdi trankilite lor later. Liber ou, kouma sa sahabi, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki anvi trouv kelkin min ahlil jannah, falyanzur ila hadha. Selwi ki anvi trouv kelkin ki abitan de paradi, ki li get sa personn. Sa personn ki fer nanye, pena spesial ki li finn fer, sof bann lobligasion ki obligatwar lor li, me kiksoz ki spesial ki li finn fer, avan li dormi, li pardonn dimoun ki finn fer li erer. Li pardonn, li liber bann dimoun depi so leker. Liber dimoun depi ou leker. Parski ou leker, les li, vedir, pou lapanse d'Allah. Ranpli li avek lapanse d'Allah. Ranpli li avek Koran. Ranpli li avek zikrullah. Ranpli li avek istighfar. Ranpli li avek zikr, avek lapanse d'Allah subhanahu wa ta'ala. Liber ou de sa bann pwin nwar, ou pou gagn trankilite pou viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, se sa ki nou rode lor later, frer an Islam, se sa sikse enn krwayan. Se sa bienet ki Allah finn promet ninport kisannla. Li pena manze, li trankil. Li pena enn labiyman lor li, li pou gagn trankilite. Ninport ki maladi ena dan li, li pou gagn trankilite. Ninport ki difikilte lor li, Allah pou soulaz so leker. Kan leker dan kontrol Allah, benediksion Allah pe desann lor leker, pena okenn difikilte pou fer nou gagn, vedir pou fer nou gagn stres, pou fer nou gagn lasagrin, pou fer nou gagn problem lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, sirtou bann personn ki marye, misie, madam. Alor, tro boukou problem, tro boukou difikilte. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn fer maryaz, si dan maryaz ti ena problem, Allah pa ti pou met nou dan problem. Fodre dan maryaz ena sikse, ena dibien pou Allah finn fer maryaz, finn rekomann nou fortman pou marye. Fortman rekomande, e dan sertenn ka, li obligatwar pou nou marye. Si nou trouve, si nou pa marye, nou pou tom dan zina. Alor donk, maryaz ena boukou kiksoz de bon ladan. Se lamwatie iman, maryaz se lamwatie iman. Alor, bann misie, madam, bann frer mousalman, bann ser mousalman, nou bizin kapav, vedir, fer nou zefor pou nou viv bien. Parfwa bizin fer bann konpromi. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ankouraz parfwa fer bann konpromi, si sa pou kapav, vedir, rezoud nou problem. Fer bann konpromi si bizin, mo renons a sertenn mo bann drwa. Parfwa, osi lontan ki nou pa pe kas lalwa Allah, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena bann sahaba, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer, montre li pou fer bann konpromi, pou ki li sov so menaz. Ena bann sahaba dir, mo bizin, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, to bizin kit sa kalite madam. Me misie la dir, mo ena zanfan avek li e mo kontan li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, pran pasians. Alor donk, fodre pa pou wi, pou enn non, nou fer problem dan nou menaz. Fodre pa pou wi, pou enn non, nou lager. Nou tou insan. Petet lor later pena, kapav, li tre rar pou trouv enn dimoun aster, ou bizin kapav, vedir dan mikroskop pou trouv enn dimoun ki zame linn lev lame. Zame enn madam inn lev lame, aster madam osi lev lame, misie osi lev lame, na lev lame. Me selman nou bizin vinn meyer. Sak zour nou bizin amelior noumem. Fodre ariv enn moman dan nou lavi, pena problem dan nou lakaz. Pou ki sa lakaz la vinn enn lakaz soukoun, fodre pa ena problem dan lakaz. Fodre pa enn misie agresif vizavi so madam. Fodre pa li mank respe so madam. Fodre pa enn madam repros enn misie. Laplipar madam ki pou al dan lanfer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn rant dan lanfer, finn al vizit lanfer, li finn trouv laplipar, la pli boukou madam. Rezon ki fer pli boukou madam dan lanfer, se ke zot ena sa move manier reprose. Pa repros ou misie. Enn misie bizin tenir so lalang, tenir lame. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam zame inn lev lame. Komie madam li ti ena? Plis ki 11 madam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena. Alor donk, nou bizin konn viv ek madam. Madam bizin konn viv ek misie. Bizin konn pardone. Bizin konn postponn problem la pou rezoud li dan enn lot moman. Pa tou problem nou rezoud an plas. E osi nou bizin sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala, frer an Islam, lakaz, nou bizin sanz nou fason ki nou viv dan lakaz. Lakaz, se pa enn lie piblik, sa. Si ou anvi gagn trankilite, ou pa kapav les tou sa, tou kalite dimoun rant dan ou lakaz. Al-aynu haqq. Lizie, se enn verite. Nou souzestim sa bann kiksoz ki, frer an Islam, nou lakaz pe vinn anba la, pe vinn lanfer. Ena dimoun, li per pou rant dan so lakaz. Ena dimoun, li fer dwa pou so misie pa rantre. Parski kan rantre, lakaz pou vinn anba lao. Oubien misie la atann madam la dormi pou li rantre. Me ki kalite lakaz sa? Ki kalite lakaz? Ah, me selman parfwa arive, ou pe rode mem kot problem. Al-aynu haqq, lizie enn verite. Dimoun met lizie, leker. Min sharri hasidin idha hasad. Parfwa zalouzi kapav deranz ou lakaz. Parfwa lizie kapav deranz ou lakaz. E parfwa sorselri kapav deranz ou lakaz. Prezerv ou lakaz. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn prezerv so lakaz. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre adab. Kouma dimoun vinn vizit dan lakaz. Pa fer fami gramatin tanto vinn fer lakaz, vinn koumadir bann lotel. Kot tou dimoun vinn asize, vedir vinn pas lazourne gramatin tanto. Wi, bann dimoun ki ou mama, ou papa, enn lot kiksoz, me fami deor, vwazin, vwazinn pe fer lakaz vinn klib. Me eski sa lakaz la pou ena trankilite, frer? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah pe dir li dan Soura Al-Ahzab, pe koz avek bann krwayan, fa idha da'awtumuhum, vedir, kan zot gagn invitasion, rantre, fa idha ta'imtum fantashiru wa la musta'nisin li hadith. Kan fini manze, ale, pa asize fer koumadir klib, vedir kontign blage, kontign reste ziska ki ler, pi ale mem, non. Lakaz, se enn plas private. Alor, tousala, si nou obzerv bann rekomandasion ki ena dan Koran, ki ena dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pou gagn sa ki nou pe manke dan nou sosiete, trankilite. Nou ena tou dan sa sosiete la. Nou ena sikse, larzan. Nou ena lafors, nou ena lazenes, nou ena tou kiksoz ki ou kapav panse enn kominote ena, ena. Me kiksoz ki pe vinn pli rar de zour an zour, trankilite. Trankilite dan zanfan, trankilite dan madam, trankilite dan ou lakaz, trankilite dan ou biznes, trankilite dan ou fami, trankilite dan ou vwazinaz disparet. Toulezour trankilite pe anleve. E swiv sa bann adab ki Allah finn dir, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi sa bann dimoun ki ki Allah pe dir, "فلنحيينه حياة طيبة", nou pou sertennman donn li enn zoli lavi lor later, ki Allah subhanahu wa ta'ala akord nou, akord zot tou, enn zoli lavi dan lobeisans Allah, ki trouv dapre Koran e sunnat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.